rumah tiga rumah. Oh. Tiga mo na. Oh. Bagus yang begini daripada anu tuh. Macam dulu. Gila, Dek, ke lampu menghadap anu. Enak ini. Coba nih. Masuk. Cocokna. Enak sensasinya. Beda mentong manggana yang putih. Manggana itu. Oh. Nggak sana ya, Jok. Apa? Iya.